الحمد لله، الحمد لله الذي نستعينه ونستغفره ونستهديه. Tou louanz pou Allah, tou louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala, seli avek ki nou sers ed, avek limem nou demann pardon e avek limem nou sers gidans. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. Nou sers proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala kont lemal ki ena dan nou nafs. ومن سيئات أعمالنا, e kont bann move aksion. من يهده الله فلا مضل له. Ninport sannla ki Allah subhanahu wa ta'ala finn gid li, to napa pou trouv personn ki pou kapav egar li. ومن يضلله, me seli ki Allah subhanahu wa ta'ala finn egar li, فلن تجد له وليا مرشدا. Zame to napa pou trouv pou li enn kelkin, enn protekter ki pou kapav met li lor drwa semin. أشهد أن لا إله إلا الله. Mo temwagne ki pena okenn ilah, ki pena okenn divinite, ki pena okenn Bondie ki merit adorasion exsepte Allah subhanahu wa ta'ala, وحده, li sel, li inik, لا شريك له, li pena okenn asosie, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. E mo temwagne ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, limem so profet, so esklav, so mesaze. Seli ki sertennman finn transmet lemesaz, finn konsey so ummat de bann meyer konsey, seli ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway li avek laverite, kom enn doner de bonn nouvel, me osi kom enn avertiser avan le zour di Qiyama. Ninport kisannla ki obeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so Rasoul, sertennman li finn et gide. E ninport kisannla ki dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so profet, sertennman li pa pe fer ditor personn, exsepte ki li pe fer ditor so prop nafs. Bann frer ek bann ser ki ena iman, nou konsey noumem e nou konsey zot par parol ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Quran, dan soura Al-Ahzab, soura 33, ayat nimero 70, 71, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, يا أيها الذين آمنوا, e bann ki ena iman, اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله, per Allah subhanahu wa ta'ala, gagn lafreyer pou Allah subhanahu wa ta'ala, per Allah subhanahu wa ta'ala, avek tou lamour, lafeksion, lerespe ki nou dwa li, nou kreater sa, e ver limem le retour final. وقولوا قولا سديدا. Allah subhanahu wa ta'ala, li kontign dan sa verse Quran la, li dir, e kan zot koze, koz bann parol sadid, bann parol ki bon, bann parol ki vre, bann parol ki zis, يصلح لكم أعمالكم. Kan nou koz bann parol ki bon, Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou de bienfe. Premie ladan, se ki li fer nou bann amal, li fer nou bann aksion vinn bon. ويغفر لكم ذنوبكم. E deziem bienfe kan nou koz bon parol, se ki Allah subhanahu wa ta'ala, li promet nou ki li pou pardonn nou nou bann pese. ومن يطع الله والرسول, e Allah subhanahu wa ta'ala, li konplet sa verse Quran la par dir, e ninport kisannla ki obeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so Rasoul, فقد فاز فوزا عظيما. Sertennman, li finn fer enn gran reisit, li finn fer enn gran viktwar. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, فإن أصدق الحديث كتاب الله. Sertennman, meyer parol, meyer hadith, se parol d'Allah subhanahu wa ta'ala ki trouv dan so kitab, ki trouv dan so liv, Al-Quran. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. E meyer gidans ki nou kapav vinn gagne, se gidans atraver nou profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. وشر الأمور محدثاتها, e parmi bann pli move kiksoz dan nou din, se bann muhdathat, se bann inovasion, وكل محدثة بدعة, e tou bann inovasion li pa amenn ver nanye, exsepte ver bann bid'a, bann kiksoz ki nou azoute dan nou din, وكل بدعة ضلالة, e tou seki nou azoute dan nou din, li pa amenn ver nanye, exsepte ver dalalat, ver legarman, وكل ضلالة في النار. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li konplet sa hadis la par dir, tou dalalat, tou legarman, li pa pou amenn nou ver okenn destinasion, exsepte nar, exsepte dife lanfer. Wa ba'd, kanta nou mesaz pou azordi, touzour avan nou koumanse, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa dan tou kapasite ki apartenir a li, parey kouma Mousa alayhi salam ti demann li, ki et mansione dan soura 20, ayat nimero 25 a 28, رب اشرح لي صدري, O Allah, ouver nou lestoma, ويسر لي أمري, fasilit nou tas, واحلل عقدة من لساني, retir bann inperfeksion ki ena lor nou lalang, يفقهوا قولي, afin ki zot kapav konpran seki nou ena pou dir pou azordi. Alor, dan nou lemond ki nou pe evolie la, kone, Shaitan, li fer nou gagn touletan per par enn kiksoz. E Allah mansionn sa dan Quran. Shaitan fer nou gagn per par lapovrete. Atansion to pena. Atansion to pa gagn ase. Atansion to pena ase pou to donn to madam, to zanfan, to mama, to papa. Alor, par sela, ou trouv li fer nou gagn enn bann lafreyer ki pa pou nou enn krwayan. Enn krwayan, li bizin konpran e li bizin kone ki Ar-Razzaq, Allah subhanahu wa ta'ala. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, si nou bann mizilman, bann krwayan, nou ti ena sa tawakkul lor Allah kouma bizin, parey kouma bann zwazo sorti lematin, zabo vid, kan li rantre tanto, so zabo plin. Sa pa mwa ki dir sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Malerezman, zordi, ou trouv ena enn lekours ver le materialism. Ena enn lekours ver dounia. Gramatin, tanto, leve, manze, bwar, dormi, dounia, dounia, dounia. E anmemtan, kan nou pe gagne, parski Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou, ziska ler dan sa pei la, alhamdulillah, an mazorite, nou kapav dir, Allah subhanahu wa ta'ala, dan lakominote mousalmann, done e bien done mem par lord Allah subhanahu wa ta'ala. Louanz, grander a li e remersiman. Me lot kote osi, plezir dounia, lanvi plezir dounia osi ogmante. Si, par exanp, ou pran de shopping mall, trwa, kat shopping mall la, ki ena la, pran depi Riche Terre ou vini, ou al Bagatelle, ou al Trianon, ou al Jumbo, bann available near vicinity la, pre ar nou sa. Si ou tir enn mousalmann dan sa bann shopping complex la, lamwatie ou plis diminie otomatikman dan zot bann ki aste laba. Lamwatie ou plis. Si ou al dan Ramadan, pli masak ankor. Dan masjid, ou pena otan dimoun dan Ramadan pou tarawi ki dan ler tarawi laba, dan Bagatelle, dan tou sa bann shopping mall la. Donk, kelkepar, kot sipozeman, kan Allah subhanahu wa ta'ala inn vers so faver lor nou, nou sipoze pe pli rekonesan anver Allah, pe pli pratikan, pe pli al ver Allah subhanahu wa ta'ala, mansonz, manti. Non, sa rises ki Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou la, pe fer nou elwagn nou avek nou din. Ale nek mazinn enn kou. Kan dernie fwa mo'nn trap Koran? La ou pou trouv pli interesan moket, plafon, kolonn, olie ou pou get mwa. Kan dernie fwa ou'nn lir Koran? Konfinnman inn pase, Ramadan inn pas dan konfinnman. Ramadan inn pas dan konfinnman. Pa kapav dir ou pa gagn letan, pa'nn travay. Ou lakaz, ou le gete la? Ale dir mwa bann frer, nek lev lame bann ki'nn fer enn khatam Koran dan Ramadan. Rien pou leve, enn. Bap, de, trwa, kat, sink, sis. Zot pe badine. Me ki'nn fer? Kwi badia? Ki'nn fer, manz farata? Me kouma ou kapav manze? Ou'nn oblize res lakaz, sorti, shopping mall, shopping complex, tou ti ferme. Allah ti met tou a zero. Enn Ramadan pase dan konfinnman. Masjid mem ferme. Vre pa vre? Inn bizin fer salat dan lakaz. Enn mwa Ramadan kot nou sipoze shahru Ramadan, shahrul Quran. Mwa Ramadan, mwa Quran. Pa resi terminn enn khatam Quran? Subhanallah. E, sorry, hein, ou pa pou sorti la, regre pou anvayir ou la, hein? Si pa kilpabilite pou anvayir ou, hein? Lamour prop mem inn fini disparet sa, hein? Nou koze kri koumsa mem. Li napa posib sa. Komie ki pa sink fwa salat la? Komie tan pou roule koumsa la? Ou pa trouv kahar Allah, lor kahar Allah pe desann lor nou ti Moris la la? Tou bann aki pe degringole la. Ale, ou pilie lekonomi touris a zero. Ou lil paradiziak la avek deversman fioul dan Wakashio, dan lesides, dan Pointe d'Esny. Kot inn arive la? La ou ena enn lot bato fini koule poud dor. Ena tan tonn delwil e mazout, tan tonn. E pa pe kapav tire la, parski letan move. Be si sa bato la, pou enn rezon ou pou enn lot, sa tank la eklate la, ki arive? Ki ou lil paradiziak vini la? Subhanallah. Tou bann kiksoz ki ti bann aki, aster lor lotelri, bann ki fourni, bann planter, bann ki inport pwason, laviann, et cetera. Bann peser, tou a zero la. Ou get legim, Dan tou lavil la, dan tou kwin, rekwin, dan tou plas dan Moris, tou dimoun manz san legim. Ou ale lor Sime Nef la, Bel Vilaz, dimoun vire la. Dizef. Ou kone, mo pe get enn program, 1 milion dizef par zour prodwir dan Moris. Mwa, mo gagn sok, mo pa ti kone. 1 milion dizef prodwir dan Moris. Pri pe degringole. Pri pe degringole. Be oblize vann bon marse la. Tou nou bann aki pe degringole. Ki ou pe atann? Ki nou pei vinn kouma Palestinn, kouma Lasiri, kouma Burma, kouma Kashmir? Ou trouv sertin pe permet zot derapaz langaz kominal lor Facebook, lor YouTube, whatsoever. Ale enn bagar rasial nek eklate dan nou ti Moris la la. Bap, kot pou galoupe? Be si ou vinn sink fwa swalat, ou pou galoup ver ou basti, ou pou galoup ver ou masjid. Si ou enn dimoun abitie al ver Koran, si enn dimoun ki ou abitie al ver Koran, ou abitie lir Koran, ou pou galoup ver Koran, ou pou galoup ver Allah, ou pou galoup ver ou sosiete, zot pou regroupe, e alhamdulillah pou kapav fer fas. Me si ou enn dimoun zame pa'nn trouv ou dan masjid, kitfwa kan ou paret dan masjid, bann dir, "E, ki ete sa? Dimann li so kart didantite enn kou. Ki ete sa, enn ti las depik sa, ki ete sa?" Zame inn trouve sa. An res par la, bay, wi, wi, de kote depar masjid la. Ah, ou pa ti kone ena mousalman la. Taha, soura 20. Koumansman mem. Ma anzalna hadha al-Qur'ana litashqa. Nou pa'nn vinn revel sa Koran la, ki to li, pou ki to viv malere. Allah inn donn nou enn trezor. Personn pa kapav tous sa trezor la. Personn pa kapav alter sa trezor la. Personn napa kapav modifie mem enn virgil dan sa trezor la. Si mo al ver sa trezor la, touletan mo pa pou mizer, mo pa pou mank nanye. Touletan, mo pou ena rahma, mo pou ena baraka, mo pou ena shifa, mo pou ena sakina, trankilite. Mizilman, pa kas latet. Lamem levidans mo'nn montre ou la, set, wit, ale ou le enn 10, 15 dimoun ankor pa'nn lev lame, lakoz pa le fer riya, ale ou le enn sinkantenn dimoun la, dan 200 dimoun, 300 dimoun ki pou ena la, ki kote madam tou, be, kot nou pe ale? Ki nou pe atann avek sa lavi la? Ki nou bi? Nou enn mizilman nou, ki nou bi? Sa lavi lor later la, sipozeman pena okenn valer pou nou. Parski nou kone taler enn ti mama nou pou mor la, e bizin prepar pou lamor. Parski laba lavi eternel, isi lavi de zour. Be ki mo pe prepare? Ki mo pe prepare? Kouma mwa, mo enn mizilman, ena tou kalite Koran dan mo lakaz, lor mo tablet. Ena tou kalite Koran, angle, franse, ourdou, tou ena, tou tradiksion, tafsir, 11 volim. Anplis, mo ena li soft copy lor mo computer. Anplis, lor mo telefonn, kat, sink apps Koran ena. Avek so tafsir. Word by word, mo par mo, kan mo anvi kone, mo nek klik lor mo arab la, ou trouv so tradiksion nek pop up. Anplas mo nek klik akote, mo gagn so tafsir. Ki bann oulama inn dir, ki Rasoul sallam dir, ki bann evennman ki inn asosie avek sa ayat Koran la. Sababun nuzul, ki la raison d'être de sa revelasion de sa verse Koran la. Kone, pasionan, terib pou lir, pou mo konn mo din, pou mo kone ki bann zafer ki'nn traverse, e kouma Allah subhanahu wa ta'ala inn fer sa ayat Koran la vinn ziska mwa. So laplikasion dan zot lepok e so laplikasion dan nou lepok dozordwi. Ena bann savan kontanporin ki'nn fer link la. Pa interes mwa. Pa interes mwa. Mo pa trouv sa enn problem, mwa, ena Koran kot mwa, e mo pa pe lir. Alif Lam Mim. Deziem soura, soura Baqara, apre soura Fatiha. Soura Fatiha la, set verse, ou kapav pa kont li mem sa. Koumadir konbien, koumadir premie ayat mem dan Koran la pe dir. Alif Lam Mim. Dhalikal kitab, sa liv la, sa liv la, sa Koran la. La rayba fi, pena okenn dout ladan. Hudan lil muttaqin. Li enn gidans pou bann ki ena taqwa, lafreyer Allah. Pou bann ki ena lamour Allah, li enn gidans. Azordi, nou pa gagn traka ditou sa Koran la. Ki kalite sorselri, ki kalite jadou shaytan inn fer dan nou lakaz, ki zame nou pa gagn lanvi. Koran la, la, li a porte de me. Zame nou lame pa gagn lanvi pou al trap sa Koran la. E, lontan mo pa'nn lir Koran do. E, mwa lir enn tigit do. Mwa dir, mo soulaz mo konsians enn tigit la, kouma dir la, hein? Me si enn Ramadan inn traverse, Allah inn donn ou tou letan dan lakaz, alez, pou asize, manz ou badia, tranp dan satini, lir Koran touzour. Pa'nn kapav. Dan enn mwa Ramadan kot nivo spiritialite high, Allah anprizonn tou bann shaytan. La isi mo pa'nn gagn trap Koran. Eski mo pa remet mwa an kestion? Me kalite mizilman mo ete? Ki kalite mizilman mo ete? Pena zour, pena laz, entel 29 an inn mor, entel 13 an inn mor, entel 12 an. La nou, kan nou get lor bann Baytoulmal ki'nn zwenn la lor bann platform, entel 4 an, kanser, entel sesi, lisemi, kanser disan, entel. Mo dir ou par zour, nou bizin ena kat, sink kes kanser, bann kes grav, bann kes ki pe dimann avoy deor, bann kes ki koumanse, 2 a 3 milion bizin trouve pou avoy deor. Ki ou pou dir, pa ou, pa ou fami, pa ou madam, pa ou zanfan. Be demin nou tour. Zordi pa nou. Zordi pa nou. Be kan nou, ki nou pou fer lerla? Met enn tasbi dan likou? Met enn dan lame drwat, enn dan lame gos? Tansion manke? An aster la pou fer salat? Aster la pou fer tasbi? La hawla wa la quwwata illa billah. Bann frer, si enn dokter donn ou lanouvel la, ou pou mor. Bay, pena nanye. Dokter, mo ena milion, konbien koute mo pou depanse? Bos, mo pe dir ou, pena, mwa, mo ti a kontan pran ou kas. Me kot inn arive la, pena nanye. Ki dernie kestion? Ki kestion ou pou poze avan ou kit dokter la? Konbien? Zot pe dir. Konbien? Konbien zour mo reste, dok? Dok, konbien zour? Ou pou al get kat, sink dokter, hein? Fer second opinion, third opinion, fourth opinion, fifth opinion. Ou pou al get zis tou la, tou klinik, tou spesialis, ou pou al get tou la. Kan dernie la, pou dir ou kondane mem la. Ki ou pou dir li? Konbien zour mo reste? Wi, ou res enn mwa boukou, 3 semenn, 2 semenn boukou. Kot ou pou pas 2 semenn? Zot pe dir, sa 2 semenn ki zot reste la pou viv la, kot zot pou pase? Dir, bann frer. Dan ibadat. Ah, se la. Dan ibadat. Allah depi koumansman pe dir, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Tou nafs ena pou gout lamor. E lamor la pa kone kan. Mo zwe ladan la. Mo zwe avek sa linsertitid la la. Mo kapav sorti deor la. Premie lipie mo poze deor, enn loto balye mwa. Enn motosiklet vinn tap ar mwa. Konbien pe mor la ar motosiklet? Swa seki lor motosiklet la, swa seki ar ki motosiklet inn tap ar li la. Pena zour, pena ler, ou kapav mor. Mo badinn ladan la. Subhanallah. Allah pa'nn kre nou pou sa lemond la. Allah inn kre nou e Allah pou teste nou dan sa lemond la. "Liyabluwakum", kouma Allah dir dan Soura Mulk, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Selwi ki meyer dan laksion. Bann frer, kan pou poz nou kestion zour Yawmul Qiyama, konbien zour to'nn viv lor later? Ki ou pou dir? Enn zour, ouswa lamwatie zour, ouswa al dimann bann ki'nn tini kont. Ou kone, nou, nou pou parmi bann ki pou dir, al dimann bann ki'nn tini kont, parski enn zour kot Allah ekivo a 1000 bann ane isi, dan nou lemond. Be nou pa pou viv 1000 bann ane. Si nou'nn viv 100 an, li fer enn diziem dan zour kot Allah. Nou, nou pou parmi bann ki dir, al dimann bann ki'nn tini kont. Parski nou'nn viv 50, 60, 40. Konpran la? Bien rar ou tann dir dimoun inn ariv 100. Subhanallah. Konbien nou pe gagn traka pou nou al zwenn avek Allah? Nanye de seki ou'nn akerir isi pa pou amenn dan kabar. Ni ou kas, ni ou Porsche, ni ou loto, ni ou batiman, ni ou kanpman, nanye napa, ou pa pou amenn nanye dan ou kabar, exsepte ou amal, ou bann aksion ki ou'nn fer. Eski ou'nn viv dan lobeisans Allah? Eski ou'nn fer sink fwa salat? Sa Koran la, Allah inn avoy sa kom enn gidans, kom enn gid pou nou. Komie mo'nn al ver sa Koran la? Kone dan nou lavi, nou ena boukou tes pou pase. Ou pou trouve sak fwa ou trap Koran, ou pou trouve ena enn repons pou ou ladan. A ou sitiasion kot ou ete. Koran so mirak, li adres sak individi, sak dimoun, ki li gran, ki li tipti, ki li adolesan, ki li enn madam, ki li enn misie. Koran adres sa dimoun la. Ena enn mesaz pou sa dimoun la. Ninport ki zour, ninport ki ler, at random, li nek trap sa Koran la, li ouver. Ou pe dir at random, savedir kout flouk la, mo nek ouver. Me avek Allah, pena kout flouk. Konsep kout flouk, pena avek Allah. Ou dan enn difikilte, pa pe kone ki lakord pou trape, ou dir, mo trap Koran, mo lir. Kouma ouver koumsa, ou dir, mo sey enn paz ninport kot sa, Allah, donn mwa gidans. Ou trouv enn zafer nek pop up. Sa mirak Koran. Zame Allah subhanahu wa ta'ala pa les so abd dan linsertitid. Allah kontan nou. Allah pou teste nou. Allah subhanahu wa ta'ala pou teste nou dirman. Pli nou lafwa, pli nou taqwa, pli nou iman for, pli tes la vinn pli for. Pa mwa ki dir sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir sa. Kan tes la bate, ou pa pou kapav dir, "Eh Allah, be mwa, mo fer sink fwa namaz, mo lir Koran, hein, Ganesh pa pe fer nanye, lot la pe ador idol, lot la pa fer namaz, be li to pa trap li ditou, li pe vann lapoud lot kote, lot par isi, par la, be mwa to pe trape la." Non, Allah pa pe trap nou. Ena enn diferans ant Allah subhanahu wa ta'ala so pinision e Allah subhanahu wa ta'ala so tes. Nou bann krwayan, nou bizin touletan atann ki Allah pou teste nou, parski Allah inn fini dir nou dan Koran, napa krwar to'nn dir kalima la ilaha illallah e ki pou kit twa koumsa mem. Non, nou pou teste twa. Parey kouma nou ti teste bann ki avan twa, ziska ki leprofet ek so bann konpagnon ti kriye, "Mata nasrullah?" Kan led Allah pou vini? "Ala bi nasrallah qarib." Allah reponn, dir zot, led Allah li pre. Me selman fode ou rod li. Si sa ler la ou repros Allah, ou'nn fer koufr, ou'nn fer shirk. Nou pa gagn drwa repros Allah. Tou seki Allah subhanahu wa ta'ala fer pou nou, li bon. Parfwa, kouma Allah dir dan Koran, ena enn kiksoz ki ariv ou, me selman ou trouv li, kouma dir, enn kiksoz pa bon, me anverite, Allah subhanahu wa ta'ala dir, anverite, enn kiksoz ki bon pou ou sa. Parfwa, Allah dir, ena enn kiksoz ki ou trouv bon pou ou, inn ariv ou, me anverite, enn kiksoz pa bon pou ou sa. Nou, nou enn bann abd Allah. Nou abd Allah. Nou lesklav d'Allah. Enn krwayan, samem so status ki pli high, ki pli ot ki li kapav arive avek Allah subhanahu wa ta'ala. Fodre pa ki a okenn moman de mo lavi, mo'nn distans mwa avek salat, mo'nn distans mwa avek Koran. Lerla sa lien, sa kordon onbilikal ki relie mwa avek Allah la, inn fini koupe. Lerla mem kan mo tom dan difikilte, mo trap tou lakord pouri ki ena, exsepte le sel habl, le sel lien ki mo kapav trape, se avek Allah subhanahu wa ta'ala, e sa zame li pa pou kase. Sa zame Allah pa pou les mwa ater. Allah subhanahu wa ta'ala, li selwi ki kapav pran nou kont, sakenn dantre nou, san ki nanye pa diminie dan so kapasite, ni dan so rises, dan ninport ki fason ki li ed nou. Allah subhanahu wa ta'ala, li res siprem, e sa lemond la, li absoliman dan kontrol Allah subhanahu wa ta'ala. أقول قولي هذا, se sa nou mesaz dan premie khoutba pou azordi. أستغفر الله لي ولكم. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou nou e pou zot, ولسائر المسلمين من كل ذنب, e tou bann mizilman depi tou bann pese. فاستغفروه. Osi demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon, إنه هو الغفور الرحيم. Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala, li pardoner boukou, li ena pitie lor nou boukou. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا إلى الإسلام. Tou louanz pou Allah, selwi ki finn gid nou, finn gid nou leker ver al-Islam. وما كنا من المهتدين. E nou pa ti pou parmi bann ki finn gagn lagidans. لولا أن هدانا الله. Si selman Allah subhanahu wa ta'ala pa ti gid nou. Nou get kelke bann bienfe kan nou lir Koran, kan nou rapros nou avek Koran, nou get kelke bienfe dan soura Al-A'raf, soura 7, ayat nimero 204, Allah subhanahu wa ta'ala dir, وإذا قرئ القرآن, kan to lir Koran, kan Koran li et resite, فاستمعوا له, alor, ekout li, وأنصتوا, e res trankil. Ekout Koran e res trankil. E souvan nou trouve, parfwa bann dimoun dan zot loto, Koran pe zwe, dan zot lakaz, Koran pe zwe. Me selman, zot pe blage, zot pe koze, zot pe riye. Zot mem pa ena enn adab, enn respe, pena. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, res trankil, res trankil e ekoute. وأنصتوا, res trankil, واستمعوا له, e ekoute. Kifer? لعلكم ترحمون. Kan nou res trankil, nou ekout Koran, Allah dir, afin ki nou kapav desann lapitie d'Allah lor zot. Nou kapav montre pitie, afin ki zot kapav rekolte pitie Allah. Konbien li inportan pitie Allah? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, pena personn ki pou rant dan Jannah إلا برحمة الله. Exsepte par pitie Allah. Bann sahaba dir, ya Rasoul Allah, mem to osi? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, وأنا, mem mo osi. Mem mo osi, mo pa pou rant dan Jannah. Etan profet d'Allah, mo'nn pas dan tou sa bann eprev la, mo'nn fer otan ibadat pou Allah, me selman mo pa pou rant dan Jannah par mo aksion. Mo pou rant dan Jannah par rahim Allah, par pitie Allah. Lot plas dan Koran, dan soura Yunus, non, dan soura Al-Isra, soura 17, ayat nimero 9, Allah dir, إن هذا القرآن يهدي. Sertennman, sa Koran la, li gid zot. يهدي للتي هي أقوم. Li gid zot ver seki pli drwat. Koran, li gid zot ver seki pli drwat. Zordi, kan ou dibout ou fer swalat, ki ou dir? اهدنا الصراط المستقيم. 17 rakat, sink swalat, 17 rakat, ou oblize lir soura Fatiha, e ladan enn de bann fraz, "O Allah, gid mwa ver le semin drwa." 17 fwa par zour, Allah fer nou dimann gidans, nou enn mizilman? Wi, parski nou bizin gidans sak moman, sak instan, sak zour dan nou lavi. Nou bizin gidans Allah. San gidans Allah dan sa lemond pouri la, shaytan pou egar nou, bann tantasion sa lemond la pou egar nou, ena nou bann kamarad pou egar nou, ena nou bann fami pou egar nou, ena nou bann koleg dan travay pou egar nou, parski li deza dan legarman li, li pa pou kontan ki ou pa parey kouma li. Lakoz sa ki ou trouv ena enn lanvi pou le nasionalism. Lontan ti pe dir, mem bann depite dan parlman dir, "Mo enn mizilman, ouswa mo enn kretien, e mo enn Morisien." Aster la ki dir, "Mo enn Morisien avan tou." Non. Non, non, non. Mo enn krwayan. Mo enn mu'min. Mo enn mizilman. Wi, mo pa dir mo pa enn Morisien, mo ne lor teritwar morisien. Me selman, pa Morisien ki pou amenn mwa dan kabar, pa Morisien ki pou amenn mwa dan axirat, pa Morisien ki pou amenn mwa dan Jannah. Seki pou amenn mwa dan Jannah, se mo piete, mo taqwa, mo fidelite anver Allah subhanahu wa ta'ala, mo responsabilite. Ki mizilman ki pa kone bizin fer sink fwa salat? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, premie kestion ki pou poze zour Yawmul Qiyamah, as-salah, sa sink fwa salat la. Khamsa salawat. Selwi ki pas ladan, li pas partou. Selwi ki fel ladan, li fel partou. Valer dizour la, 95% mizilman ladan. 95% mizilman ladan. Aster si ou vinn lor Fajar, poursantaz la ogmante. 95% mizilman pe fel la, parski zis lor salat la mem, masak. Masak. E li pena okenn kilpabilite la. Li bann Jumma Muslim, ouswa bann Ramadan Muslim, Kone kouma dir tang souri la, sorti ka lete, liver, iberne la? Koumsa li, Ramadan li sorti. Kot ti ete avan bay, pa kone. Pa ti mizilman? Pa ti bizin fer namaz? Ou al get enn soular dan kwin laboutik, li dir ou non bay sink fwa namaz pou enn mizilman. Kouma zordi, Shaitan inn resi touy nou leker. Nek poz ou sa kestion la, bann frer. Mo pa pe rod imilie personn, mo pa pe atak personn, tansion kikenn krwar mo pe atak li. Lamazorite dantre zot, mo pa konn zot. Mo pa kone si pa zot fer swalat ouswa pa fer swalat. Mo pe dir dan lazeneralite. Shaitan inn touy sa leker la. Ki nou mem pa santi nou koupab. Ki enn namaz nou'nn manke. Ase kot enn namaz bay. Si zis Joumma mo pe kone par semenn. Si zis par mwa, enn Ramadan ki mo konn masjid. Kot mo kilpabilite ete? E sa isi, fodre dan lakaz pou Joumma la, inn ariv midi edmi, mama, sipa bolfam, ta dane, ta shaitan, to pa pou ale? Lerla va dire, ou popotin nek dekol enn tigit, ou va dire, fer enn zes. Bolfam la pou manz mo lavi, pou manz mo royon la, les mwa al trankil. La hawla wala quwwata illa billah. Bann frer, nou reazir. Nou reazir. Get kouma Allah pe trape depi enn kote. Ki pe atann nou ankor? Dan sa lemond la, dan Moris la, pou reouver frontier la, bann frer. Kot ou pou galoupe? Ou kone konbien bann frer inn fini ale? Mo ti ena enn frer dan Pay ki roul ar mwa partou la, bay Mamed Fogou. Ti moutawalli Masjid Ibrahim Al Khalil. Inn partisip la dan boukou bann masjid la, mo get bay Parouti divan mwa la, bay Mamed ti enn dimoun kot li isi. Bay Mamed ti pe vir ar bay Daoudi. Nwit e zour al ansam ar li donn leson. Inn fini mor avek COVID-19 dan Langleter. Mem pa dan Moris. An bonn sante, si sa bolom la manz mwa enn pogne, kitfwa apre 5 zour, mo'nn leve, mo dimann nimero trin, nimero metro ki'nn pas lor mwa. Solid! Inn pran li. Allah subhanahu wa ta'ala inn dekret zot lamor. Konbien bann frer ek bann ser atraver lemond pe mor? Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa pou nou bann frer, nou bann ser mousalman, e pou tou dimoun an partikilie. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa pou nou bann malad ki pe soufer aktielman dan lemond, dan Moris e dan lemond. Bann ki ena bann loperasion inportan ki pe sibir, bann ki pe soufer vreman boukou, ki Allah subhanahu wa ta'ala soulaz zot dan zot soufrans, ki Allah subhanahu wa ta'ala akord zot zot gerizon, ki Allah subhanahu wa ta'ala retourn zot dan zot fami, e ki si Allah subhanahu wa ta'ala pran zot, ki Allah subhanahu wa ta'ala pran zot lor kalima la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, ki Allah subhanahu wa ta'ala napa fer nou e nou lafami mor, exsepte kouma li pe mansione dan Koran, "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Ki nou napa mor exsepte kom enn parfe mizilman, lor kalima la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, ki li pardonn nou nou bann erer, nou bann mankman, nou bann febles. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn nou nou bann pese. Ki Allah subhanahu wa ta'ala ed nou pou vinn lor so din, ed nou pou retourn lor lektir Al-Quran, so konpreansion ek so pratik, inshallah, dan nou lavi de toulezour. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, donn nou sa kouraz la, asiste nou pou fer sa zefor, pou retourn ver Allah, retourn ver tarika de nou Profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, ki li vers so pitie lor nou e lor nou lafami, ki li vers so pitie lor nou pei, ki Allah subhanahu wa ta'ala ed nou pou sirmont nou bann difikilte, ki Allah subhanahu wa ta'ala li fasilit nou sakrat lamor, e ki Allah subhanahu wa ta'ala elarzi nou kabar, met nour dan nou kabar, epargn nou kont azab kabr, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou shafa'a zour Yawmul Qiyamah, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, parey kouma li finn reyni nou la, pou aprann konsernan so din, reyni nou tou ansam avek nou lafami dan Jannatul Firdaus, inshallah al-aziz. آمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب سكرات الموت وقنا عذاب القبر وقنا عذاب النار إن عذابها كان غراما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان وزمان. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. وارحمنا يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي فاذكروا الله, pans Allah subhanahu wa ta'ala boukou. يذكركم, e Allah subhanahu wa ta'ala li pou pans nou. وادعوه يستجب لكم, e demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, kar se li tousel ki ena kapasite tann bann dwa, e li tousel ki ena kapasite reponn bann dwa. ولذكر الله أكبر, e le rapel d'Allah subhanahu wa ta'ala, se sa mem pli gran kiksoz. والله يعلم ما تصنعون, e Allah subhanahu wa ta'ala, li konn bien tou seki nou fer. وأقم الصلاة, e nou diboute dan salat pou nou remersie nou Rab.